Non malom Assam angkangpi along arta kave pen piso kevan penan kedo atum aphan kenepbom apor ahutsi West Karbi Anglong Kheroni Police Station angkang arlo arta kejumhek animsopi aphan kacholangremdet alam ke keklang. Lasonsi West Karbi Anglong Kheroni Police Station angkang arlo Jengkro pu arong along inut animsopi arta kejumhek aphan cholangremdet. Animsopi pherangke athengno nangkachethandun ke mehem bangjok ta kave theklongsi neri nangsanpon thorthordet amat habit anangponsi nangcholangremdetlo pusi pherangke athengno nangchethanpon. Jengkro arong thengpi keklakbom apor ahutsi nephan nangcholangremdetlo pusi animsopi chethanpon. Kacholangremvek abangphu amen lake Baburam Inghi, arong Tereng Langso, Dima Hasao pusi pangthekponlong. Lapen Kheroni Police atum aphan birta palesi Kheroni Police atum cheparidengponlo pusi birta tokbom apor ahut chinidun. Mane nelitum abangke kedukdet penak amat choklemkle pulo tangte nelitum ke chuta muvedetji. Mane so aphan so nangklempiji mane pu abangke neli ta chetonding ke thekthedetlo, hem chedover thekthedetlo. Nok choklem nangkok, birik choklem nangkok, chotiki chonghoi nangkok amat neli chethekdedetlo. Ma la-an apor ta neli si chinine ajoine pensi non ne kachetong inang kephu inanglo, pini arni pensi kachethek ilonglo. Amat lason angbong abang kopisi alangli kevi lang ma, ladak hem arlo pen ahin pensi alangliphan, neli sopi aphan abangke sanpon thorthordetsi neli bhiti segun arlo amatsi alang keklemdetlo. Adim aklong ta neli sopi chituklaklo. Alangli abangke Ram Inghi abangke ne keklem longle, nangri nangkengsu longle pusonsi alangli kachipulo. Anke osomar abangke bang ahoklo pu amatsi osomar abangke bang asap sovet setame, ingjaivet setame bang theng thengdetlo, ahoklo. Oh, la-anchot nalo. Osopo amen koson? Mirmili pulo. Hala apinso amen? Ram Inghi lo. Ram Inghi. Ram Inghi lo. Komantu arni lo laso case ketang? Laso case alam abangke neli abangke nangchethan thekthedetlo amat neli ta choklem chodam kedam nangkok amat, Ni ko-an lo plengtang? Ni ko-an mane neli ta la-an abangke chichininedetlo. Mane bang oso abang nangklem longlo pu an la-anchot nalo. Atarik amote le chichinidet pute bang halaso anghor ahut pen la non keklang irok abang ta neli la-an lo pai. Non bang ma oso aphili chu-an lo? Aphili lo. Amat oso abang ta chodap je chipulo. Ne jongsi nang na ahoklo nanglitum nangning oi deri lam kan pesta neli nangthandetpo. Oso abang chipulo neli sopi abang. Nele nang nephan nang-en hole ne atarik mote ne tokthek pute ne la-an ne inghor nangnedetji le la-an achiklo jone ne chu pensi ne lagile akethek aphan chipupo ne lagile nani sa ne dai mane chichinine ajoine lo kachi-en ahut ke atarik mote ke bang jok ta toktelo pusi neli sopi abang chodap chipulunlo. Ram Inghi athuno longlo. Ram Inghi konat arong? Tereng Langso lo. Insehil. Oh, Insehil. Ladak vang longpo ba, ko ba ami? Kevang longpo alam abangke dak Jengkro thengpi keplak ta mane nelitum le ta so thengpi keplak ta kachotoi ta kali. Alanglitum na neli hem aphrang aterang hem asorsi thengpi paplak toibom. Amai anpar ke ladaksi terang hemsi kecho kejun ta honde sitame amat koson pen lo ne neli sopi aphan abang hem pen sanpon lonthorlo. Sanpon thorlo, oso abangke la, bang jok ta kali, anut kaprek kali ne rongbe rongthak riso nimso aphan ta ne koike, langlu ramsa aphan ta ne koike, bang jok ta an-ot in kosonsi chipulo. Sitame alangli Ram Inghi abangke ne kali nephan pokpi pen aber por-i pusonsi dap ta osomar aphan ta sonsi kachiningje thukdet. Oh. Koson a-case man? Ne hem do ahut. Nang hem do ahut? Komatlo nangphan nangcholangrem? Ne o. Pilo amen ke? Ong Ra. Ram kopilo apot? Ram Inghi. Konat asor lo? Insehil, Kokdang Langso, Tereng Langso. Komantu lo nangphan nangcholangrem ke? Arnisi malom. Arnisi malom. Ko, pilo ante la Ram Inghi ladak klem abang ke? Thengpi plaksi ba. Thengpi plaksi ba. Ma nangphan nangcholangremdetlo. Konatlo nangphan apon? Segun aru. Segun aru. Bang ko-an lo? Inutvet. Inutvet. Laso nangpi nangpo hem bang ave ma? Abang ave, nok chorda. Nok chorda. Nangvet ma do? Inutvet. Kopi, nang rong amen kopilo? Hir Jengkro rong. আমি যোনটো আমাৰ জেংক্ৰ' ৰাইজৰ মাজত আমি এই ইংতিৰ ছোৱালীজনী এজন ৰাম ইংহি যে ৰেপ কৰিছিলে। এই ৰেপ কৰা সময় আমালোকেও দেখা নাই। মই ৰাতিকে শুনা পাইছোঁ, ৰাতি শুনা পোৱালৈকে ৰাতিয়ে আমাৰ গাঁৱত ৰাইজৰ মানুহবিলাক আনিব যাব বুলি মোক কৈছিলে। মই যাব দিয়া নাই, মানা কৰিছে। কালিলৈ ৰাতিপুৱাই যাব দিছিলে আমি। সেইটো কাৰণে আমি আজি ৰাতিপুৱা যাব দিছোঁ। তাৰপাছতে আনি দিলোঁ। তাৰপাছত থানা ইনফৰমেশ্যন দিছোঁ, থানাবিলাক চিজন। ৰাম ইংহি। তেখেতৰ ক'ত বাসিন্দা? হা? ক'ত বাসিন্দা? তেখেতৰ ঘৰ ক'ত? তেখেত ঘৰ ইনচিল। হয়। মা দেউতা নথকা সুযোগ লৈ তেখেতে এটা কৰিছে। হয়, হয়।